Си къуэш лъапӏэхэр, си гупсэхэр, адыгэу дунае къопиплӏым хэтэкъухьыгъэхэр. Шъуимафэ шӏу. Непэ гъэпсыгъэ кӏэпсэу шъуедгъэдэӏутым тиадыгэ гущыӏэжьмэ япхыгъ. Тэ тигу хэлъыр? Тиадыгэ гущыӏэжьмэ зы адыгэ гущыӏэжь горэ къахэтхынышъ, шъуедгъэдэӏут. Ащ икъынэужы а гущыӏэжьым зыфытыраӏукӏыгъэ пшысэр къэтыупшысыт. Ащ итӏуанэ а гущыӏэжьым шъхьапэу хэлъыр а пшысэм къыщыгуригъэӏот. Джы сикъош лъапӏэхэр, сигупсэхэр, непэ къыхэтхыгъэ адыгэ гущыӏэжьым шъукъедэӏу. Адыгэмэ яӏуагъ, делэ пӏоу цыхь фэмышӏ. Адыгэмэ яӏуагъ, делэ пӏоу цыхь фэмышӏ. Щытхъур Тхьэм иешъ, тэдрэ къуаджи зы делэ ӏулашэ горэ дэсытыгъ. Цӏыфмэ а делэ ӏулашор къиӏорэм дэхьащхыхэзэ къагъэӏоржъорытыгъ. Лъэхъанэ блэкӏыгъагъэ горэм зы адыгэ къуаджэ горэм ащ фэдэ делэ ӏулашэ горэ дэсытыгъ. Тхьаматэу а къуаджэм дэсытыгъэри а делэ ӏулашор ренэу игъэшкӏотыгъ, загъорэ ахъщэхэр ритытыгъ, загъори ӏэшӏухэр ригъэшкытыгъ. Ащ паекӏэ а делэ ӏулашор а тхьаматэм иӏорэм блэкӏыпӏэ иӏэтыгъэп. Зы мафэ горэм а къуаджэм инэӏу блэкӏырэ псыхъо цӏыкӏум зы чъыг орыжь горэм ипэгъунэгъоу а делэ ӏулашъор кӏуи ыстыгъэ. А лъэхъанэм ӏукӏэнгъагъэу зы лӏыжь гори а чӏыпӏэм зыкъынэсым игу хэлъыгъагъэр а къуаджэм дамыхьэзэ а чъыг орыжьмэ яхэхьанышъ а псыхъом ипсыкӏэ зигъэпкӏынэу игу хэлъыгъ. Ашъхьай а чъыг орыжьмэ япэблагъэу зэхъум а делэ ӏулашъор щысэу зелъэгъум а лӏыжъыр екӏуалӏи риӏуагъ. Сэ мы чъыг орыжьмэ сахэхьанышъ зызгъэпкӏыт иӏуагъ, мы сищыгъынхэм бажэмэ ямытыгъуным пайкӏэ япэс ыӏуи риӏуагъ. А делэ ӏулашъор ишъхьэ игъэсыси, делэ шхын ишӏызэ, щыгъынхэм ядижь ыстыгъэ. А лӏыжъыр а чъыг орыжъмэ яхахьи, зызегъэпкӏы къынэужьы, делэ ӏулашъом еджагъ, риӏуагъ, А сикӏал, мо сищыгъынхэр зыщыслъэным пайкӏэ къысфэгъэкӏуат зыреӏом, зы макъи зэхихыгъэп. Ашъхьай зы цӏыф гори джэуабы къыритыгъэп. Етӏуанэ а лӏыжъыр орыжъмэ зы тӏэкӏу къахэкӏи, а делэ ӏулашъо зыдэщыс чӏыпӏэм зеплъым, делэ ӏулашъори ежь ищыгъынхэри ылъэгъужьыгъэп. А лӏыжъыр ишӏэтыр имышӏэу ыпцӏанэу цокъэ зэжъу иуцуагъэу а чӏыпӏэм къэнагъ. А лӏыжъым зегъэпкӏы лъэхъанэм ӏукӏэнгъагъэу а делэ ӏулашъор икъамыл шы теӏысти, лӏыжъым ищыгъынхэри зыдырихьыжьи тхьаматэм тхьаматэм ихьакӏэщы ихьи тхьаматэм риӏуагъ, Шъуихьакӏэ ищыгъынхэр къэстыгъугъ ыӏуагъ, мары, ӏэшӏу къысэмытымэ къостытэп ыӏуи тхьаматэм риӏуагъ. Тхьаматэр щхыпцӏи, ӏэшӏухэри рити, лӏыжъым ищыгъынхэри къыӏихыжьи, а делэ ӏулашъом зыфаер фишӏи ӏуигъэкӏыжьыгъ. Етӏуанэ а тхьаматэр ишы теӏысти, лӏыжъым ищыгъынхэри зыдырихьыжьи, а псыхъо чъыг орыжъмэ яди зынэсым, макъэхэр къызпигъэӏукӏэу лӏыжъым еджагъ. Къыхэкӏ ыӏуагъ, мары уищыгъынхэр къыппэгъунэгъу фэзгъэтӏылъыгъ. А тхьаматэр зы тӏэкӏу лъыкӏуати, итхыцӏ орыжъ чъыгмэ ярити уцугъэ. Итӏуанэӏэ хьакӏэр къыхэкӏыжьи, ищыгъынхэри зыщилъэкъ нэужьы тхьаматэм зыфигъази риӏуагъ. Олахьэ непэ ыӏуагъ шу делэ ӏулашъо цокъэ зэжъу сыригъэуцуагъ, кӏэтыр сымышӏэу сыкъигъэнагъ. Тхьаматэр щхыпцӏи, Зимыгъэгъап ыӏуагъ, Амэ мы къыосӏотыр уитхьакӏумэ игъэлъ. Делэ пӏоу ыӏуагъ, цыхь фэмышӏ ыӏуагъ. Делэ пӏоу ыӏуагъ, цыхь фэмышӏ. Хьакӏэр олахьэ шъыпкъэм ыӏуагъ. Олахьэ шъыпкъэм ыӏозэ, ежьрэ тхьаматэмрэ къызэдежьэжьхи, коим къыдэхьажьыгъэх. Сикъош лъапӏэхэр, сигупсэхэр, джы тиухыпӏэ хъугъэшъ, сенэгуегъурэ а гущыӏэжъым шъхьапэу хэлъыр къышъугурыӏуагъ. Арышъ, шъопсэу! Шъотхъэжь, хъерхэкӏэ тызэӏукӏэжьын, адыгэхэр опсэужь.